So I siddung here watching the news and I seeing snow in Atlanta. And I saying, "Thank you, Jesus. I'm having, well, there's some rain, but usually it's a bright Christmas we have here, not a white Christmas." It look pretty, you know, but mi nuh think mi would want to have to be in it, you know what I mean? So, and then my mind start to wander. And I wonder about Christmas when I was a little girl. Oh, yes, man. In the hills of Clarendon at Smithville. Oh, tangerine come in, man. Yes, when fruits are in season, we seh dem come in. And I love that about Christmas, the tangerine and the gungo. You know, you see the gungo blossom come up October, November, and you have gungo, green gungo. I love that with your rice and peas. Yes, red peas too. And dem have a peas named Christmas peas, you know, a little red peas, Christmas peas. When you make your rice and peas with that, oh, it's red and pretty and beautiful. But in addition to that, all the preparations that we used to do. See, we had to take down everything out of the cabinet, if you had cabinet, or the cupboards or whatever, and wash them. Every plate, every tumbler, every glass, everything had to take down and wash and put back. All the lamp shades, you had to wash the Home Sweet Home lamp shade dem and clean up the lamp extra special and trim the wicks. That is how we used to prepare. You understand? And then, of course, you know, you'd have been fattening up one of the fowl dem. The free range fowl dem call it now. Common fowl, yard fowl, leghorn, pullet, you know, and you fix that, you fatten that up for Christmas. So that is what you're going to have with the beef that you would buy as well if you were going to have beef. And for the pork eaters, you know, dem would have dem pork and all of that. But the preparation also meant going outside and tidying up the yard. Yeah, you sweep and you bush and you cut back and you trim and you prune, all of that. And then you get your whitewash. And you whitewash the stone dem that along the walkway going to your yard. And you whitewash the tree trunks. And you whitewash the outside of your gate. And that whitewash is, you know what it is, white lime really, you know. And that is how you bring a little extra special to your surroundings and how those look. And you know, it was not uncommon for the Christmas cards from the year gone by, the year gone by, to be still hanging in the hall. Yes, we had a hall, not a drawing room or a sitting room or a den. We had a hall, and we have the cards hang up on piece of string, one from the corner to that the corner, and all of the card dem come from America, and come from England, and come from Canada, and come from Jamaica. My grandmother and my mother put them over the piece of string in the hall, and we would look at them from time to time. That was another way that we observed Christmas. And then the fifi and the shibum that you would get at Grand Market. And every square, every community had a square or a crossroads and Grand Market. And then you had a bigger Grand Market down at Frankfield, 7 miles from Smithville, and a bigger one still down at May Pen. And that is when the children and dem parents and dem grandparents and dem brother and dem sister, dem gone a Grand Market and nuh come back till all near midnight, you know. And then, you know, you put away your things. And, you know, one of the thing dem that used to happen on Christmas morning, you know, when you go to church, you have to get up early and get ready. And you have to walk go to church. And it cold up inna the hill at Clarendon there, you know. And you have on your shoes from the year before as a child. So it tight. And you a walk and the shoes a bun you, and you see Minnie, Minnie and Starlight. But rest assured, one of the present you was going to get when you go back home after church was a new pair of shoes, and they stuff the toe with newspaper. So that as your foot grow, dem take out some of the newspaper so your foot set into it. So, you know, we couldn't afford to buy a new pair of shoes every 6 months. That wasn't cutting it at all. Not at all. And the jonkunnu, for those people who had jonkunnu now, the jonkunnu band would come through with the various character and the fife and the grater and the drum. You had Pitchy Patchy, you had Belly Woman. And by the way, you know, all of the jonkunnu characters, and most of them were men dressed up. So you had Belly Woman, and the Belly Woman, the pregnant woman, was a man dressed up. You had Devil, you had Cowhead, you had Houseboat, you had Jack in the Green, you have, mi tell you Pitchy Patchy already, jonkunnu, but dem move and the pickney dem fraid of it, you see, but dem want hear the excitement, you know. And when they go, and the pickney dem run, and they hang on pon dem mother skirt and they hide between her legs because when the devil go after dem, so and dem scream and thing. That was part of what made it such great fun, man. The jonkunnu. Aye, Christmas. And then we have to sing. We have Christmas carol when you go to church, you sing, all the Christmas carols, but then there's Christmas songs, and there are Jamaica Christmas songs. Christmas a come, mi want mi llama. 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 Not a hat to mi head, mi want mi llama. Not a shirt to mi back, mi want mi llama. Not a boot to mi foot, mi want mi llama. Christmas a come, mi want mi degede. And you go on and you go on. But you know, inna the preparation, you know, we used to have to get the coconut brush. Mi still keep one. And the wax. That after you go a bush and you chip the bark off the tree and you boil that fi dye and you tek likkle straw dye inna it and you tek your coconut brush, man, 'cause the house haffi clean, board floor, you know. And when you clean, you knock a likkle riddim. Morning, Mister Potter. Morning to you, sir. I come to lodge a complaint to you now, sir. Mi plant a piece a red, piece a red, sir. The land Mary Jane and pigeon come eat it out, sir. Come outta mi yard, mi never call you yah. Come outta mi yard, mi never call you yah. For the house rent money nuh done pay for. We had to clean the floor. You coulda see your face inna it when we done. I remember the rice and peas weh mi tell you about. If you never had a dry coconut fi put in there, it nah go work. So all a dem powdered coconut, which mean, you know, mi a use the powdered coconut, but way back then, you haffi have your dry coconut fi put in dem, man. And you broke your coconut, and you grate your coconut, so you grate a piece a your fingertip too. And then you have to have, you know, as you sit down and you prepare, you have your mug a likkle, your enamel mug, man, that crucial, critical. And you put pickney get Milo and cocoa, and the whole a one dem get coffee and tea and so on. But right now, mi have a fancy Christmas mug. It have the heart, you know, poinsettia upon it. But Merry Christmas. If you're overseas, Merry Christmas. If you're there in Jamaica, Merry Christmas. And remember, remember the real reason for the season. Walk good.